Saluton, kaj bonvenon al nia dimanĉa Zamenhofa medito. Mi ancora volas mediti kun vi, se la vento permesos tion al ni. Pri vortoj el la traktaĵo Gentoj kaj Lingvo Internacia. Kaj mi estas je paĝo 340. Se uno homa gruppo havas au shainas havi iom alian karakteron ol alia gruppo, tio venas ne de ia aparta genta menso, sed nur de apartaj cirkonstancoj, en kiuj la gruppo vivas. Gruppo edukita en sklaveco ne povas havi tian kuraĝon kaj liberan teniĝon che il gruppo educita in liberezza. Gruppo, chi ne havis la eblon ion lerni, ne povas havi tian largian spiritan horizonton, che il gruppo, chi multe lernis. Gruppo, al chiu estas malpermesite havi alian labor en speso in crom commerzo, ne povas havi tian caracteron, che il gruppo, chi ucian vivas con latero, cae naturo. Changiu la circostanza della gruppo vivo, kai tiam, kion niam ofte vidis en la historio, morgau la gruppo A havos karakteron della gruppo B, kai la gruppo B la karakteron della gruppo A. Ne iam malsameco della natura immenso e creas la gentoin, kai la intergentan malamon. Do, tio estas tre interesa lau mi, char en 1901 la ni diru cognae scienzoi ancora un estis bone disvolvigintai kiel nun, kaj do oni vere credis che al diversae rasoi intercitile correspondu diversae cerboformoi kaj mensoi. No, ni scias che tio estas tuta rubajo compreneble. Sed la punto, alia punto la mi vere grava, kiu ne estas pure historia, estas la substreco de Zamenhof alla circostanzoi en kiu iu grupo vivas. Se ni volas solvi la problemoin de nuntempa rasismo, kaj aparte de la nigraj vivoj, kiuj valoras, ni devas ŝanĝi, plibonigi la vivsituaciojn de tiuj grupoj. Jen ĉio. Do, denove, la granda valoro venas el la educado. Se la publica lernejoj estas aĉaj en kelkaj kvartaloj, oni ne povas esperi ke poste tiuj homoj iĝos liberpensuloj aŭ ĉiukaze toleremaj aŭ respektemaj aŭ akceptataj de la alia parto de la socio. Oni ankaŭ devas eviti getojn. Do, mi pensas che ĉi tiu punto estas tre grava, kaj ankaŭ se ni ŝanĝas la cirkonstancojn de la grupa vivo, certe oni povas plibonigi la grupa vivo mem. Do, efektive je tiu perspektivo rasoi shainas vere ne existi. Sed, ni revenos alla tema ancora. Citiu tractaggio sta stra interessa l'omio, che è tra attuale. Do, mi esperas che vi passis, trapassis bonan semain finon, felician di mancion, cae mi salutas vin cis morgau. Antauen.